Oh my god no Ma cazzo Scusami che non c'è dove fa il laboratorio eh Ok Complicando 3 giorni Ce l'ho io Le foto 1 2,360 che se lo ricordano per tutta la vita Ma no viene Oh my god Oh my god come non ha preso in quella prima hit Come ha fatto a non prenderli Che cazzo fa? Spazio per mezzo metro ha spasato Cos'è lì scocciavo di correre Ah va Ah viene da me Sto continuando il ritorno io eh Sì io volevo la vittoria Ah tutti fiori Ecco perché rush Oh my god Oh my god Perché 360 fra che gli amici Eh non l'ho aperta Eh ho dato tempo Ma di Questo è la troppo Occhi da lì tutto lo troppo Ah ok no Ma io fra io non lo so Questi qua veramente la stanno ordinando la partita Oh c***o però eh Hai aperto il tizio Ah fanculo vai Va buono prendo la botola C'è ma fra ma veramente che c***o Li ho dovuto salvare Non voglio vantare un broco Ho proprio salvata la partita Faccio doppi ctipo lag Madonna che Myers Donna che ho fatto un 360 Eh era il 99 Ho fatto una cosa E' una cosa furba Infatti fatti vedere ma vai all'uscita Fatti vedere vai all'uscita Gila Sanno il borro Vai Anche lì per fuori Buonissimo Vai perfetto La chiave malentino superiore Prova La tanto per collezione Che piano Che piano C'è usato Martino Come esca vai all'uscita Fatti vedere Che eritando io Bravo Doi C'è di qua Bello Non premele falla a me Va bene Loll La dovuta La parola Questa in realtà Oh va bene Sono giù Che mi dovrei salvare Porco giù Da bestia Mamma mia Prendo appunto il tuo piano Ma t'affa Fra Oddio Fra ma preso da 5 metri E non è un modo di dire Ma preso da 5 metri Non ero La salvo io Ah ma visto Vabbè Non ci credo Aspetta armadietto Torna però mi sta indietro No no mi sta cercando No no fra Non ci credo Trasso è entrato Ma non lo fare Allora Piccolino Ma che non lo fare Ma toghi Ci dalle bacche Ma pure i bambi C'ho la vodka Ma che mio mio Mamma mia Vedo uscire Che ho fatto quel bug Che 360 Che gli ho fatto Non uscire Alla generatore Non ora Anzi no no Forse è meglio Che è successo a me Che poi Che poi Che poi Che poi Che poi Grazie.